Dibole tu eku nai na. Moi dibole tu eku nai. Etu chutu ekta ase de. Aro moi tu etu biswas kuri, moikhan aha nishina tai la osor te ahina madad kurile bhal ase. Ma'am, apni tu ki manu ase koise? Sangtam na? Aro naam tu? Sarula. Sarula ase, Sangtam tribe ase koise. Kot pa? Longkhim pa na? Acha. Ha? Mota tu Rengma na? Nohole apni tu Longkhim la Sarula na? Thik ase, ami khan Naga brothers khan, aro kun kun niju para khan, morom pa tai ke reach out kurina apni khan kiman pare help kuri dile bishi bhal. Kile koile tai etia ekdam dukh la situation te ase. To cancer to bimar majo te sobse biya bimar ase. Chutu mutu bimar nohoi. Etu pra apni khan kun kun pare, apni khan madad kuribole aro madad kuribole age ahise koile bishi bhal ase. Moi etu biswas rakhi ase. Moikhan toh iman dangor ena dibo, ena bi nohoi. Nohole apni ke prarthana kurina madad kuri dibo. Aro manu khan te etu koi dibo moikhan bi, para tak apni ke madad kuribo. Semi vlog te apni la video dikhi ena kurina cancer bimar ase. Ena koa ba dukh te ase koa ba moikhan bi madad, pray kurina hoile madad kuri dibo. Ena kurina aha ase. Thik ase, apni ki ki hoile bi mon dangor rakhibi. Bimar toh kisam kisam bimar hoi, aro etu pra sobse biya bimar toh ekta toh cancer ase. Hoile bi bishi bhag toh bimar toh kina bi bhal hoi jai, ami khan biswas thaka na. Biswas, nijor te biswas thaka, moi toh bhal hobo ekdin toh. Ena la biswas pra bhal hoi jai. Ena ase. To biswas bishi dangor rakhibi. Biswas nathakile toh ami khan kiman bi etu dunia la dawai biji kiman bi khaile bhal nohoi. Apni la mon chutu hoi jai. To mon chutu narakhibi, mon dangor rakhibi. Etu he koi dibole mon ase. Thik ase, prarthana kura te moikhan bi yaad kuri thakibo. Aro moi la kiman bi subscriber khan ase, aro kiman bi moikhan la video sai ase, morom pra ma'am te apni khan pray kura time te yaad kuri dibi. Aro kunuba individually madad kuribole mon thakile, takhan la osor te apni khan pongchibole pare. Aro apni khan number lagise koile moikhan te Insta te message kuri dibi, through tate pra number bi di dibo, apni khan ahina log kuribo pare. Dimapur pra iman dur nai, 7 kilometer nishina ase. Etu Kotom Bosti, etu pra ahi kena, etu Rengma gaon, Rengma Bosti kurina, etu church osor te ase. To apni khan bi reach out kuribo pare. Ena dukh time te reach out kurina madad kurise koile, bishi bhal hobo. Etu biswas pra moi etu toh koi di ase. Anyway, thank you so much.